アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月14日水曜日のダイジェストです。6月14日の午前中は動画編集、ルーティン、朝マックとお買い物。お昼が料理、岡谷教室の掃除、引越しの荷物を運ぶ。夜は諏訪教室へ、ルーティンと漫画を読みました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ筋トレ目の運動、ウォーキングが8815歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の友愛の才能の行動です。ガーデニング、草取り、コンポストに、ゴミを捨てに行きました。水色の冒険の才能の行動です。計画を立て、引越しの荷造り、岡谷教室のお片付け、見回りをしました。青色の知識の才能の行動です。暗記暗唱日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードのリーディング、写真撮影をしました。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、気象後身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳むところまでできています。土元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動がお買い物、家計簿付け、両学長さん、荒沢夫婦さん、馬淵真理子さんの動画、送り人、井村俊也さんと学生投資家さんの動画も見ました。茶色のリラックスの才能が漫画いっぱい読みましたね。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気、浄化、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読、お香アロマイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社に、夕参りをしてきました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、引っ越しの荷物を作って運び、風属性の水色のロマンの才能を育てました。岡谷教室の掃除をして陰陽の陽、白色の浄化の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽は惜しむ、イラストはお基礎、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tamma. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday. Next year, this is a record of action taken to blossom into talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself
and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Wednesday, June 14th. June 14th. Morning, video editing, routine, morning mark and shopping. Noon, cooking, cleaning the Okaya classroom, carrying luggage for moving. Evening, go to Swa classroom, routine, read comics. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, stretching, muscle training, I exercise, walking 8,815 steps. So, muscle training, Mr. Yutore aerobic exercise, Miss Marines, yellow creative talent action, video editing and blog. Wind talent, yellow green diffusion talent action. So Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, weeding, composting. The action of the light blue adventure talent, makeup lamp, make luggage for moving, cleaning up Okayaswa classroom, looking around. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary, English translation. So talent of water element. So purple institution talent action, tarot card reading, photography. So pink love talent action, face mask, gloomed after waking up, prized someone, love and prized myself. The action of the pale orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, bed making, folding laundry. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, keep household accounts, Rio University President, Arsa couple, Miss Mariko Mabuchi, video of billionaire Toshiya Imura, Mr. Toshiya Imura, and student investor. Groundtaking talent action. So comics I read a lot of. So in and you, white purification talent action, ventilation, purification, no little sutra, lopo high, reading positive words to only aroma oil for ancestor prayers, praying to the house gods, so face washing and toothbrushing, in evening visit shrine. What kind of talent did I intensively raise today? Develop the talent of light blue romance by making and carrying luggage for moving. I cleaned the Okaya classroom and nurtured the talent of in and you and white purification. That's all for the report. Video channel registration I highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time everything
in this world exist for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。